Salut, salut les amis, comment allez-vous? Alors aujourd'hui, je vais vous faire découvrir un petit plat typique de la Réunion. Alors ici, on appelle ça le curry timuso, donc c'est les tangs, un animal qui fait un petit peu partie de la famille des hérissons. Aujourd'hui, vous allez découvrir ça à la Réunion, chez l'habitant. Et croyez-moi, ça va être du joli. Alors, si vous aimez cette vidéo, n'oubliez pas de mettre un pouce à la fin et de vous abonner à ma chaîne. Monsieur Jean-Louis, dis-moi un petit coup, c'est quoi qu'on est en train de préparer là? Voilà, c'est un curry timiso. Carré timisé. Ben, si on regarde bien, on approche un peu le visage du marmite. Un petit cuisse là, un petit cuisse. Un petit cuisse par mi-temps d'autres, comme ça. Alors, le curry il est joli. Voilà. C'est un petit bout de. Ça fait pas l'écraser aussi, ouais. On prend là. Et là, il t'arrête pas et ça fait flamber là alors. Ben, on a pris un petit grain de l'eau encore dedans. On a pris ça, c'est-à-dire rond, hein. Et avec quoi ça fait flamber ça? Le rhum, gars. Ah, boisson locale alors. Un pays, artisanal. Là, le pays, c'est un peu le trou, hein. Bon, comme ça, de l'eau, il passe par là, ça lui. Il est bien. Il sac bien, hein. Après, là, il fait flamber. Quand tu peux de petit bec de l'eau dedans. Ben, il faut ça pour lui faire ça quand il a un petit degré de la femme. Là, ça va, le top, là. Allez, on reprend la vidéo au moment du flambage. Et ben voilà, Bon. impeccable. Là, le petit canon. Petit canon de rhum. Ben, fais pas mon flambeau toujours. Puis là, Gali, me fait un bon cercle. Et un aller-retour. Alors, ça fait. L'ami on va aller un petit peu comme ça, le rhum il pénètre bien dans le système partout. Alors ça, C'est vraiment tout un art tout ça. ben, il faut mettre lui comme ça, tout parti, la sauce est répartie, voilà, la sauce est petit rhum. La base là. Et après autour fallait. Non mais là c'est bien flambé. Ah, Là c'est même tel ça là. Depuis que je commence mon derrière comme ça, là, il prend sec là. Un petit peu. On prend. Devant on m'a mis qu'il n'y ait pas trop de feu. Derrière bas, ouais. ah. Allez, on commence, il monte en l'air et mesure. Mais là, il commence à monter sa paroi, ben là, il est bon. Il y a des petits minutes qu'il met à terre. La sauce, un point là, il faut disparaître, toi. Il est comme ça. En tout cas, le curry il est joli. Hein. Il est comme ça, là, et puis rien. C'est quoi les feuilles que tu as mis dedans là? 4 épices. 4 épices. Ok. Le début à la fin, puis il est comme ça. Eh, monsieur Jean-Louis, Ouais, puis... une question existentielle là. Avec quoi il accompagne le curry timuso? Bonne question. Ben là, pas grand chose, mais un petit curry pois là-dedans. Accompagné de petits feuilles calipilées, ouais. Écoutez, en pleine ébullition, les nalettes trop bon. On va faire, on les réduit un petit peu. Il va passer que ça. Donc ça, tout le monde, normalement, il mange Nana. avec le grain, sinon... On a ils montent le sac sans le grain, on a ils mangent avec un petit peu que le grain. Avec, voilà, curry le grain, comme dirait la Réunion. Avec le grain. Super. Alors là, nous avons la préparation de l'assiette familiale, hein, c'est ça? C'est... Comment on appelle ça? C'est manger en assemblée, en... Comment on appelle ça? En famille? Partage. C'est partage alors, partage la Réunion. Là, j'ai pas. Alors, je dis pas trop maintenant parce qu'il sera loin après. T'inquiète pas, il est dans la main, il est râlé. Ah, obligé. Bien, bien, nous, hein, avec monter un petit peu de poids avec le cariton parce que Nana, il aime bien, comme moi, hein, moi, il aime bien un petit cariton avec le grain. Le grain, ouais. Ah oui. Mais Nana, il mange sec sans grain. Oui. C'est bon que le rapport? Eh ben, Et là-bas, il Bon. est quoi? Non, là, nous, la scène, c'est sans lit pour ça que. Ah, d'accord. alors, Aussi, maintenant, donc, ça qui joue, moi, de moi.
Ça va aller Il bon. va pas trop bon parce qu'on va fatiguer. Après, c'est l'eau sur l'estomac. Il doit lui mettre un petit peu juste de Allez, un cas où je suis obligé au cours de route. C'est Ah, oui, mais c'est, ça, eh, c'est c'est au cas où il y a un nouvel invité qui arrive. Un nouvel arrivage. On oublie maintenant. Bon, Le meilleur pour la fin. et voilà. Résultat. Le résultat, il est là. Ami Kavi, Elle a compté. Ah, une cuisse en direct. tu as appelé à dire ça pour moi, ça. C'est la gagné. Alors, Elle dit prends ça pour Elle a toi. monté. voilà. Il met un comme ça pour. Ben, Pas trop séché, moi. ça va. Si tu as faim. Comme on l'a raté pendant toutes ces années-là, on a droit à 2. Ah, bien sûr. Et comme ça, on caresse la cuisse la nuit. La ville, comme tu as froid le soir, tu auras des côtes pour te réchauffer. Bon. C'est quoi le prochain blague, c'est quoi? Ah, tu as faim, même qu'on est là. Eh, il dit jamais 203, il faut trouver un autre blague là. Quand tu as faim, voilà, pendant toutes ces années, la cuisse a monté, la sang a soigné où? Bah, c'est pas à payer, ça. Avec le petit code d'amour. Yanis, Oui. vous aimez bien maintenant, tu es bien gras là-haut. Ah, miato ça. Hein, va donc, va donner là-haut pour ton 4. Misez vos jeux, rien ne va Tu plus. sais qui met un bon petit bout de gras? Ah, bah, avec partout, la mamie veut, Kavi aussi veut. Alors ça, c'est vraiment un repas de partage. Il veut partout maintenant. Tout le monde va prendre. Petite sauce. Et garde de ce tombe le meilleur. Ah, bien alors, c'est tout, laisse pas rien à mamie. Et par contre, on a le coco de tête aussi, maman, il faut pas garder. Le coco de tête, on a le foie. On a vu là-haut. La main, mettre dessus. Mettre sirop, maman, mettre sirop. Kavi, là, tu remets, regarde combien de bouteilles de sirop dans son cage. C'est pas de sirop, la Sirop arrangé, sirop arrangé. Pour la cuite.